Nakie taka kai tungna tieng khan a hi Community Hall, Senvon Community Hall. Len ve deu. Khan public ground tieng kha. Hi fe ta chuong naw ka ta. Hi tieng hin fe phei ka ta. Hi va hi RPC biekin. RPCI biekin kha a. Biekin hi Senvon a tam. Pawl khawm a tam. UPC biekin khawm a la um, khi tieng hin a dang. Salvation khawm a um. Kohran hi kan kohran. Kan hausa. Christmas par. Hi va hi, hi hla sak thiem Lalsanglien. A sangnu ni. Tairim tui hai. Hi va hi nung suk nawk a. Hieng na fia hi lai lak zawl a na. Hi kan in kha ni. Kan in hi lo inchik inla ka ruolhai khan. Hin chu fe chang khawm lo chu tlung hlak ro. Ka nu le pa chau nuom a. A chung. Step-a kai pa khi Saddam Hussein. Hi va hi a chung lem khi bank-in an hluo ding a na, hnuoi hi ka nu le pa an hluo a. An pahni chun. A dang po Churachandpur tieng dam kan um a. Rajasthan tieng dam. Hmei pasal neiin. Kan khawsa ve ni ni a nih. Tuhin Lailak zawl. Hi va hi Senvon-a electric enkai department man sawrkar thangna neiin. Hi pu kaiin. Na, hi lai, hi Lailak zawl. Kan naupang lai deu khan. Hi lai hin volleyball court a um a. Veng buk khan an ben nasa thei khawp el a. Ball ben thiem tak tak khawm an um a. Khu tieng khu, Thlanmuol veng. Khu tieng khu Lailak Thlanmuol tieng a na. Hi tieng hin Tuibum le Leisen hai. Parbachawm hai. Fe theina lampui kha ni ve tho a ni chu. Chun a dawta hi Churachandpur tieng fe theina. Hi tieng khawm hi fe thei tho a na, na chu hi tieng hi Phaiphengzawl tieng a nih. Lungdaw. Senvon hluo kum 1870 a sattu Leirihai. Ni. Senvon Centenary Lungdawn. Lungmawi. Gospel lungphun. Hi Senvon Post Office a nih. Khi tieng khi Zopui tlang tieng kha nih. Hi vai Zafet hai, Zafet Purulte Delhi-a mi. Tun Delhi-a um a lo en ro sen a nih. Khi tieng lam tung tieng khi rest camp tlang an ti a. Ama chun tun chu PMS High School tlang an ta. Hi va khi nakie lo tung suk tum ka ta khi tieng hin. Khi tieng hi Phaiphengzawl. A na, Phaiphengzawl hi hin hma chun Senvon hi hnam chi dang dang kan um khawm a. Chu lai chun hi tieng hi Phaiphengzawl an lo in. Ei unau Gangte hai umna kha a na, Gangte veng an ti a. A ṭhenin an lo hriet suol deu am a nih. Rangte veng dam an ti a. A na chu Gangte in hmu ding um ta naw lei hin. Tuhin chu hi lai hmun zawl lai hin hmain Phaipheng um a lo tam hlak lei khan. Hi zawl deu dar an um a. Phaiphengzawl an ti ta. Nakie le a zawl tieng tak chu lak tum ka tih. Hi Jubilee hai in a nih. Ama hi lai hin a um naw a, Churachandpur a um a. Unique Salon, Unique Studio a khan hair design tieng a ṭhang a. Hi Christmas par. Kan chin lai khan farewell. School kum tawpa hin farewell kan nei hlak a, hi lai hin cheina ding, stage hai cheina ding damin a par hai, a hna hai damin kan va thlir hlak a nih. Lai hi inzawl deu dar tin la, inchunga inzawl, cheng pawma zawl um chuong naw chu. A tlang hi inzawl deu darin a um a. Hi lai hi an kona san tak Phaipheng zawl chu ni. Tieng hin ama chun Gangte veng a nih a. Gangte hai hin tuikhur an nei a, an tuikhur chu a hnaipa le hlapa a um a. Ana chu hnaipa le hlapa inkar chu chuong bek beka kar hla chu ni naw a, IC vadung a um a. Tieng hin tui hnar pathum lai hnai te te reserve lai san, khawhnawm lai san a um a. Van la ta chuong kher naw ka ta. Naupang tui chawi khawm khu lai khun an um a. Tieng hin tui chawiin kan fe ve hlak a nih. Tieng hi tuikhur, khaw sunga tuikhur tak a um naw chu. A tui hi va connect loin a hla naw em em a, in head load in an va phur el tho a nih. Okay. Tuikhur lai chu tawpa. An rang an rang ka lo tlan thla. Ka lo zu buoipui a nih. Tuikhur. Hei mani thaw suol met nin ka hriet a. Zawl hi Phaipheng zawl a nih. A tung kai ka ta khi tieng. PMS School. PMS High. EFCI High School. Zawl chawng tlung chuong naw ka ta. Rala inthawkin zuk lang ka ta. Bit tawk el ding. Lai hi hma khan lampui duk dak um lo. Nala ruom ang deu khan a fe a. Ruom inthuk a ta. Tuhin chu lampui an lo siem a. Tung deu sien la khawm lamlien a tlung ta leiin lawm e. Christmas par. A chawi tieng deu tawn tawn a chun a lui khawp a. Nang hi ta khu lai kan tuol zawl a inthawka ka en kha. Hi vai Salvation Biekin a. Hi hi UPC lai lak tieng hai an biekin an nawk a. Member chun tam bek naw chu. Ka ti ang khan Senvon hi kohran hi, pawl hi a tam a nih. Ip set set lo chun pawl tam taluo hi chu a remchang ka ti bek naw chu. Ei thu le la um nghal lo chu. Zawm nawk ei ta. Khi tieng khi EFCI High PMS School tlang tieng khan a. Ama chun hi lai hi VVF hai ta. Home guard hai khan hi lai tlang khin hlua. Hieng lai khawm hin zawla hin hospital lang deu a um niin ka hriet a. Hospital mani ding. Hieng lai hin ka chin lai hin ka pa'n mi ṭhuoi hlak a. Tieng hin. Hi va PMS school tlang hai khan. An camp hai khan bawl a. Duty post hai khawm mawi khai taka an siem a nih. Chun lai hin gate nal deu an siem bawk a. Hi tlang po hi chu, an umna po hi chu zawng dai kalin an huon a. A sira chun hnuoi tieng mi kai thei lo dingin, a dai a kai thei lo dingin, mawl zum an ta sa bawk hlak a nih. Gate kha nal deu an siem a, gate a khawm, gate bula khawm duty an um a. Chun a hun lai han sawt ta, ka khuo hriet mut mut ṭan lai a na. Ram Balram ti kha ka hang en ve a nih. Ka pa'n mi ṭhuoi a, ka nu le. Hieng lai hin ka pa zan duty mute mi man pek a. Hang chawi a, lo hlimpui ve em em ka nih. Tun chu hetiang khan PMS haiin an nei ta a, khawtlangin an pek a. Hei PMS school hi hma chun va hla em em a, fe ṭe ngai a nih. Chun hi lai zawl hin roll call, VVF hai khan, Home Guard hai khan an nei hlak a. Hi tieng hin PMS hai an school umna ding khan duty post a um a. Chu hnuoi lai chun biek hlatna an ta, telephone booth a um bawk a. Chun hi tieng hi helipad, helicopter hung ṭumna a um a. Helicopter hung ṭumna a hmun chu chu fe dal khat a. Khu thlang lema khun helicopter hung ṭum hlak a. A sak lai hin, hi dai sir lai hin hung ṭum ding kha dai bul kan man a. A thlina lei khan kan intul ve ṭawng ṭawng hlak a nih. Helicopter hung ṭum ding an chu chu chu. Inthuok phut phut a hung tlan ka, hung kai nang a. Tlanin kan tlan kai per per hlak a nih. Mawng buk ṭha lei lo e. Compound ṭha deu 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 dawr nei inla ching. Tuol zawla phun dingin dit a um ve thei khawp el. Saw va tlang buk lat saw. Chu saw hmain PMS school a na. A hla lei khan hi lai nung sawn hnai a na. Chun saw tieng khu la zuk inlang sen e, veng uk la zuk inlang saw. Tuikhur veng le a pel tieng saw Khawthar a nih. Saw tieng saw Churachandpur tieng an taka hung lutna a nih. Hin Tuibum tieng khu zau tieng hai. Leisen. Tieng hi Parvachawn, chang tieng pang hai. PMS school tlang an takan ka ṭum suk nawk ta. Senvon khuo la hmu naw hai en ding le hmu ta sa hai, pem suok hai lo en dinga ka hung thaw ve a, fel famkim lo deu a ka hung thaw a nia chu. Hi ka channel mi lo en pek a, mi lo subscribe a, lo entuhai po po in chunga lungril takin lawmthu ka hung hril a. Saw tieng saw Zophei tieng a nih. Saw tieng saw Rothu tieng hi shortcut-in ei fe thei a. Voi khat ka fe ta. Saw lawm. Khu lai lak zawl kan nawk ta. Tieng hi zuk en ei ta. Saw tieng pang hi. Sakhi Siruom khu va khu. Ruom zuk inlang khu, vadung tui dei deu ma. Hi tieng hin Zotui, Tuibum lam tieng a um bawk a. Saw tieng saw Government High School tlangdung tieng khan. Hi sakhi siruoma hin hotein pan tlang el a nia chu sakhi hi an tam thei khawp el a. Tui dawn ding. Khu va ruompui khu, Parvachawm le Leisen ram hung suk le Senvon ram insukna lai khu Tuibum. Tuibum khan a. An zuk hriet thiem chu ka ring a. Saw tieng sawn Vankisawng Bukpi, Pherzawl pela mi kha. Kha laia mi tlang insang deu kha an lang phak li li. Khi tieng khi ka tieng khan PMS High School tlang khan a, Home Guard hai umna khan a. Helicopter tum ding pha ba chu hi tung hin kan hung tlan tung hlak a nih. An tung ṭha el awl a, tu hin chu an lo nawr zawl met ta. Ruom hai an hruk a. An tung dan chu 30, 40 vel a ngai. Um a na, khu a khu 10 chu la bo naw a. Hi lai hin 10 a um nawk a. Hi lai hin 10 a um a. Tun chun ruol pang motor inhawi deu a tlan bawk, tlan kai thei ding le tum theina ding kan siem ta. A ṭha khawp el. Ni dang chu motor khawm tlan kai duk dak thei naw ang khan a, hi lai lungbut. Hi lungbut vawng a na. An hi lai hin kho insang deu phut um nawk a, hi lai hin kho insang deu phut um. Motor tlan kai kha harsa ti khawp. Tu ruok hin chu hung siem ṭha ta, an lo nawr ṭha ta leiin motor khawm hawlsam deu a tlan kai thei ta. Nisa tlak tawm. Sunday zan tieng hin chu sam vawn tam khawp el hi. Fena tieng tieng hi an lo kat. A zaman. Dawr siem inla chu. Hei lun. Lawk ding a ni kha ti. Han mi sam ei vawi vaw a maw. Hei sam vaw hun pha pha la vaw tu chu ngai hmu ngai naw naw. Nai lai lak zawl ka ni. Tuhin. Ai lak thei. Ka po khai lak thei ni raw sin. Senvon map. Awm a hi lai hin. Zuk len inla ka fang lai kha. Hi va. Lailak ESC biekin a inthawkin hi taka inthawkin ka ṭan a. Siamul Veng, chun Kawn Veng, Lungṭau Veng. Kawn Veng chu um ta naw a. Lungṭau Veng, Vengthar. Hi lai hi Zopui tlang tieng khan a, Government High School tieng a um a. Hi van Pastor Zorum Veng, Sitam Road, Lungthulien. Hei khawpak khawm a um a chu ka va kan ta naw. Sap Intlang. Aw, Sap Intlang khawm. Nakin kan hril fie zo naw. Ha khawma Sap Intlang khawm an lo ti tho a nih. Hi van playground. New Canaan. Khawt suo taka an tar a. Leisen hi kilometer 18 a na, Sitam kilometer 10, Parvachawm kilometer 21 a ni chu. Parvachawm hai hi inpak an um tak let zet a. Anni hi Senvon a hin hmarcha an hung zawr hlak a. Basu Birdu hai um lai khan. Head load an hung phur hlak a nih, kilometer 21 a inthawkin. Ka cher cher e. Lai hi, lai lak zawl kha ni. Chun kawt suok taka hi. Hi chu lim an lo tar. An nal reu khawp el. Hi va hi, te koi nem. An dawr. Ama hi Senvon kum hlun a ni hi. Lalromuon.